Bonjour. Bonjour et bienvenue dans l'émission Bonjour Champ de Mars, kot nou pou dekortik inpe lantrennman de se matin au Champ de Mars, bien sûr. E kot sirtou sa semenn la, nou pou ena enn tre, tre bel kours samdi, la dernière manche du championnat des 4 ans. E nou espere pou ena ase de partan pou ki kours la tini, parski Cumbre Vera inn ranport les deux premières manches e li pe fer per, kouma nou dir, e posibleman pou ena enn peti san, me esperon ke kours la pou tini. Nou pou konn inpe plis dan lazourne, kan lezantre pou la 11e zourne pou ofisiel. Me antretan, nou ena avek nou nou koleg Narshad. Narshad, bonjour. Bonjour Patrice et bonjour bann followers de la page Défi Média. Oui, Narshad, ce matin, une séance assez calme. Ah oui, nou ti pe atann inpe plis de galo, me nou gagn pa mal, me pa otan ki nou ti pe espere. Bon, petet enn refleksion par rapor a enn indikasion par rapor a set 11e zourne ke kapav nou pa pou ena boukou partan dan bann lekours, hein. Oui, me kanmem, nou gagn kelke peti galo interesan. E ki ou kapav dir nou inpe lor sa sanpiona 4 an la, 1850 met, eski nou pou ena ase partan? Bon, definitivman, lestal pa pou konple, Cumbre Vera pou et o depar. Biensir, nou espere ki lekours la pou tenir. Le seval pa'nn travay vit se matin. Probableman, li pou fer enn galo pli pouse demin, merkredi. Cumbre Vera pou, kouma nou pe dir, li pou et o depar, kapav li pou et epole par so konpagnon dekiri, Brave Bomber ou mem Palermo. Du kote de Gajadhar, posibleman Courtly ki pa ti kapav galoupe la dernie fwa. Nou ena osi petet Romance Revenge ki mo pa'nn trouv li, mwa, se matin. Bon, definitivman pa pou ena boukou partan, me si lekours la tenir, Cumbre Vera pou definitivman le cheval à battre lor so form aktiel. E apar sa, ki bann seval ki vreman inn striking azordi, ki mark ou inpe pandan la seans dantrennman? Bon, biensir, ena That Will Be The Day ki dayer nou tit de se matin. That Will Be The Day, enn vinker inpresionan a se debi avek Yannick Taka. Koursier inn mintenir enn progresion konstant e se matin, mo tre bien kontan so travay avek boukou de fasilite, de souples. Sa koursier la paret dan de bonn dispozision e ke li pou enn hard nut to crack lor sa ki li demontre a lantrennman. Sinon, mo trouv de progre notab se Military Force ki so premie sorti ti ase anonim, me la, li paret inn bien pick up. So travay tre, tre interesan o kour de se de dernie semenn. Se enn inite a swiv, sinon, Warbird larzeman inn bien travay. Trouv Bounce Back de lekiri Jerry Naruto, nou trouv osi We Have Touchdown ki paret mie dan so lapo. Sinon, nou trouv le progre de Singleton Sam, Brand New World ki kapav pou galoupe sa semenn la. Mo trouv li boukou mie, sirtou si li vinn dan so kategori, atansion a li. Secret Passage an superb form aktielman. Koursier invinki ek fason li travay se matin, li montre kapav pourswiv so lanse. Li travay tre, tre bien se matin an soliter. Sinon, Big Alex inn bien travay a linterier de Air Raid. Wougoug paret bien dan so lapo, larzeman. Pankor gagne, me ti retire la dernie fwa. Petet set semenn si li kapav et de la sorti ou swa apre le break, me sera bien fizikman. Tou kom Cybotix se Vincent Allet, nou trouv Bugle Boy, so kastrasion paret inn ed li boukou parski li boukou plis aplike ke so laksion tre, tre plezan se matin avek Manuel Nunez, inn realiz enn superb travay an soliter. Nou trouv War Chariot ki ti gagn bate la dernie fwa avek Salt and Pepper. Koursier la touzour tre, tre bien e ke li pou viz le rachat se koursier. Sinon, an debi de seans, nou trouv Tamarestri ki pa'nn travay vit, me li touzour bien o nivo de la kondision fizik. Master Point ki ti koz enn gro sirpriz la dernie fwa. Li pa'nn travay osi vit ke sa, me so kondision bien. Lemou osi pa'nn travay vit, me li dan enn form ameliore. E biensir, mo trouv enn Seloukoue enpe pli aplike, Nou pou get li, biensir, lor enn parkour pli alonze ki pou definitivman mie a sa konvenans. E mo pou souligne osi Warhead ki gagn an kondision. Nou trouv osi Spirit Sonia ki bien, nou bizin fer enn tre lor so dernie sorti kot li ti zene e sorti lant osi. Sinon, Rapid Ash inn travay lor de tour an konpagni de Cliff Swallow, li'nn dominn so konpagnon dekiri an lign drwat. Vwala. Donk, mersi boukou, Naushad. E donk, esperon ke nou pou gagn enn program ase etofe pou sa samdi la, parski zis apre nou pou ena enn break. Petet pou ena bann koursie osi ki pou repete, kouma nou dir, e bann koursie ki'nn galoupe semenn dernier. Donk, tousala nou pou konn li dan lazourne, kan lantre de la 11em zourne pou ofisiel. Me sur ce, nou swet zot enn bonn zourne e donn zot randevou vandredi matin pou enn lot emision de Bonjour Champ de Mars.